söyledin Zeynep. Kelimelerle olmasa da bana olan hissini söyledin. Bir yanım hep şüphe ediyordu. Ama bir yanım da emindi sevginden. Meğer boşuna söylenmemiş. Aşk şüpheye gebedir diye. Ama çok şükür ki yanıltmadı beni. Sevgin, beni nasıl mutlu ettiğini bir bilsen. Sevgin şu yüreğimden nasıl taşıyor bir bilsen. Görüyorum Halil. Gözlerinde görüyorum aşkın her zerresini. Şu güzel gözlerin, kaçırdığım bakışların sevgini fısıldıyor kulağıma. Ama keşke dilinden de dökülse. Keşke. Ama olmuyor işte. Sözcükler dolanıp duruyor içimde, yolunu kaybetmişçesine. Peki, ikimiz de susarız öyleyse. Gel benimle. Aşıkların sözcüklere ihtiyacı yokmuş. Ben bunu senin anladım Zeynep. İlk karşılaştığımız anı hatırlıyor musun? Sen traktörün tepesindeydin. Üstünde bir kırmızı fular vardı. Yüreğimi kanatır gibi dalgalanıyordu. Sadece gözlerini görüyordum. Bir deniz gibi içine çeken gözlerin. Bakışlarında kaybolmuştum seni. Sen konuşuyordun ama ben duymuyordum. O an adını koyamasam da İlk gördüğüm anda vuruldum ben sana Zeynep. Kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün ya kalmasın tek bir kül. Peki sen? Bilmiyorum. Çünkü hep inkar ettim. Ta ki o kazaya kadar. Sen ölümle savaşırken senin olmadığın bir dünyada yaşayamayacağımı anlayınca yüzleştim sevginle. Ben hiç böyle olabileceğini düşünmemiştim. Her şeye cevabı olan sen bu kadar sessizleşebildin. Hislerimi bin bir şekilde söylemek için yanıp tutuşuyorum sana. Avaz avaz haykırmak istiyorum ama yapamıyorum işte. Kömürdü, kalbimi kırdın, değdi mi söyle. Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana aşık. Keşke böyle kalsak. Bir sana hayran, zaman dursa. Bir ateş gibi bu,
yakıyor tüm şehri. Keşke hiç bitmese bu. Tek bir kül başka tende hiç. Açma gonca gül yoksa. Belki zamanı durduramam. Kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün. Bu anı ömrümün sonuna kadar saklayabilirim Zeynep. İzin verme. Açma gonca gül yoksa. Biz yaşanmadık. Kavuşmuş mu ki hiç geceyle gün? Babaannemin yanına. Hemen gidiyor musun böyle? Şu gözlerin. Artık beni sevdiğini bildiğim kadının gözleri. Gülüşün. Mahcubiyetin. O kadar naif, o kadar nadidesin ki. Sen bu dünyadaki en büyük hazinesin Zeynep. Sen benim hazinemsin. Nasıldı? Başardım. Harikaydı. Biliyordum. Sen olmasan başaramazdım. İyi ki yanımdaydın. Zeynep, ben... Ya giderse? Bunu yapamam. Söyleyemem. Artık gidelim. Neden Halil, neden söylemiyorsun?
Söyleyemem Zeynep. Özür dilerim. Beni bırakıp gitme riskini göze alamam. Böyle değildi bakışların az önce. Söyleyecektin, hissetmiştim. Neden Halil, neden söylemiyorsun? Nereye gitti ki? Gelmedi hala. Güya yardım edecekti bana. Onsuz yapamam ki ben. Neyse, hadi Zeynep. Yaparsın. Zeynep. Ne oldu? Ben... Sana bir şey itiraf etmek istiyorum Zeynep. Rüzgarlı Tepe'deki sana güç veren o çocuk. Aslında ilk duyduğumda ben de çok şaşırmıştım. Hala da şaşkınım. Yani kim bilebilirdi ki böyle olacağını? Masal gibi gerçekten, değil mi? İnanamıyorum gerçekten. Çok tuhaf. Peki sen ne zaman öğrendin bunu? Aslında çok kısa bir an,
kısa bir zamanda oldu. Neden söylemedin bana öğrendiğinde? İçeride konuşalım mı? Halil. Zeynep. Aslında ben daha önce söylemek istedim sana. Ama sen o çocuğa o kadar anlam yüklemiştin ki. Yapamadım. Ne tepki vereceğini bilmiyordum çünkü. O çocuğun şimdiki Halil olmasından memnun olmazsın diye düşündüm. O sana güç veriyordu. Bense benim yaptıklarım ortada işte. Söyleyemedim. Hayal kırıklığına uğramanı istemedim Zeynep. İlk öğrendiğimde aramız çok da iyi değildi seninle. Ama şimdi bambaşkayız, değil mi? Susuyorsun. Umarım bunu söylediğim için aramızdaki bağ kopmaz. Seni kaybedemem Zeynep. Evet. Haklısın. Artık bambaşka bir yerdeyiz. Ben sadece çok şaşırdım. Bu sessizliğim ondan. Ama aslında düşününce senin Rüzgarlı Tepe'deki o çocuk olman çok da şaşırtıcı değil. Çünkü hala aynısın Halil. Bana güç veren tavrın, cesaretlendiren halin, bana duyduğun güven, Rüzgarlı Tepe'de tanıdığım o çocukla aynı. Ben senin çocukken de buraya geldiğini bilmiyordum. Aslında ben yani biz babamın işleri sebebiyle burada kalmıştık bir süre. Hadi şimdi tam zamanı. Neden geldiğini de anlat. Bunu da bu zamana kadar saklamışsın. Sakladım. Çünkü benim için çok önemliydi. Ben... Duygularını mı açıklayacaksın yoksa? Evet Halil. Sen... Evet. Dinliyorum. Sen? Benim söylemem gereken bir şey daha var. Thank you.
Zeynep. Neyin var senin? Söyle de kurtul Zeynep. Bakalım ne cevap verecek Halil Bey'imiz. Yeter Halil. İyi davranma artık bana. Senin gözlerin içi bir başkası için gülüyor. O kalbin bir başkası için çarpıyor. Ben kendi üzerime alınıyorum ama. Bütün o güzellikleri benim için sanıyorum. Yüreğim acıyor benim. Sen bir başkasını severken ben... Ben seni seviyorum. Ne diyeceksin? Nasıl söyleyeceksin Zeynep? Zeynep, niye bir şey söylemiyorsun? Zeynep. Ben bu gözleri tanıyorum. Bir derdin var. Senin canını sıkan bir şey var. Bak gözlerindeki hüzün beni üzüyor. Var bir şey söyle bana. Birlikte çözelim o neyse. Zeynep, bak sen böyle yapınca... Hiçbir şey yapamıyorum. Bir derdin var söyle bana hadi lütfen. Derdimin dermanı olamazsın ki. Zeynep bir şey söyle artık. Bir şeyim yok. İyiyim ben. O zaman ne bu halin? Bu tavrın ne? Bak senin için endişeleniyorum ben. Sorun neyse bilmek, yardımcı olmak istiyorum. Senin beni düşünmene gerek yok. Benim senin yardımına da ihtiyacım yok. Ben biraz yoruldum sadece, ondan böyle oldu. Haklısın. Kaç gündür benimle ilgilenmekten dinlenemedim bile. Başka bir isteğin var mı? Benim yok. Asıl senin bir isteğin var mı? Var mı şeye ihtiyacın? Yok Halil. Yok. Halil, iyi misin? Canın mı acıdı? Yok, iyiyim. Öksürünce... Biraz ağrıdı ama geçti şimdi. Tamam gel otur şöyle. Zeynep sen git güzelce dinlen hadi boş ver beni. Halil oturur musun? Gerek yok. İyiyim. Zeynep. Zeynep Hanım. Bu dansmanı lütfeder misiniz? Edemez. Neden? Çünkü Zeynep Hanım benimle dans edecek.
beni kırdın, değdi mi söyle? Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana aşık, bir sana hayran. Saklayamam, bir ateş ki bu, yakıyor tüm şehri. Bir kül başka tende hiç, açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık, kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç, açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık, kavuşmuş bu ki hiç geceyle nefeslik ömürde kalbimi kırdın, değdi mi söyle? Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana aşık, bir sana hayran. Saklayamam, ateş ki bu, yakıyor tüm şehri, durduramam. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç, açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık, kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün. Tek bir kül başka tende hiç, açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık, kavuşmuş bu ki hiç geceyle gül. Zeynep, niye çattın kaşlarını yine? Cenk Bey'e niye öyle davrandın? İş yapacağımız adam sonuçta. Kabalık ettin. Hak ettiği neyse ben onu verdim. Sen düşünme bunları. Önce zeybek oynadılar, şimdi de bu. Ne oluyor bu ikisinin arasında? Geçmedi mi hala sinirin? Geçmedi. Çünkü seni asla anlamıyorum. Doğru. Ben biraz anlaşılmazım. Ama senin kadar değil. Anlaşılmaz oldum şimdi. Sen kendi tavırlarının farkında mısın? Adamın önünde ayıp oldu diyorum sana. Ama o da benim yanımdaki kadını dansa kaldıramayacağını öğrendi. Bundan sonra öyle bir şeye kalkışmaz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.